מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף לב עמוד ב'. לאמיר הייבן דף לב עמוד א' גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. איז געשטאנען די משנה ציני הר הברזל כשרה. א מענטש וואס נוצט די סארט לולבים פון ציני הר הברזל איז דאס א כשר'ע לולב. אמר אביי זאגט אביי לא שנו אלא שראשו של זה מגיע לצד עיקרו של זה. ס'ווענדט זיך וויאזוי דער לולב זעהט אויס. אויב ס'איז ראשו של זה, דאס הייסט ווי די בלאט ענדיגט זיך, הייבט זיך שוין אן צו וואקסן די נעקסטע בלאט, ראשו של זה מגיע לצד עיקרו של זה, דעמאלס איז עס טאקע כשר. אבל אין ראשו של זה מגיע לצד עיקרו של זה, אבער אויב די בלעטלעך זענען אזוי קורץ, דאס הייסט די אונטערע בלעטל קומט נישט ארויף צו דארט ווי די נעקסטע בלעטל הייבט אן צו וואקסן, דעמאלס פסול, איז דאס א פסול'ע לולב. יעצט וואס איז די געדאנק פארוואס זאל עס זיין פסול? איז אויף דעם שוין דא עטליכע מהלכים. אדער די ווארט איז ווייל מיר ווייסן א לולב דארף זיין כפות, כפות תמרים, א זאך וואס מען קען צוזאמבינדן. פאר דעם האבן מיר אויך געזאגט, די בלעטער וואס וואקסן אויפן פאלם בוים, די וואס זענען שוין דארטן צוויי דריי יאר, גרויס, אפן, אויסגעשפרייט, פארוואס קען איך דאס נישט נוצן? האבן געזאגט ווייל ס'איז א פראבלעם מיט דעם, מען קען עס נישט בינדן. מען דארף האבן כפות, כפות, מען דארף עס קענען צוזאמבינדן. איז דא די זעלבע זאך, אויב די בלעטלעך זענען צו קורץ, האב איך דא א gap ווי דער בלעטל ענדיגט זיך און ווי דער נעקסטע הייבט אן, און אויף דארט נישט דא וואס צו בינדן. אויב אזוי פעלט עס אין כפות, פעלט עס אין כפות תמרים, אויב אזוי איז דאס פסול. אנדערע זאגן זייער פשוט, ס'איז א פראבלעם אין הדר. א שיינע לולב דארף זיין געוואקסן לאנג, שיינע בלעטער, איינס דעקט איבער דעם צווייטן, דאס האב איך נישט ביי דעם, אזעלכע קליינע בלעטעלעך, און פאר דעם איז דאס פסול. זאגט די גמרא תניא נמי הכי, ציני הר הברזל פסולה, אונז האבן א ברייתא וואס די ברייתא זאגט אונז, ציני הר הברזל זיי זענען פסול. איי ואנן תנן כשרה, אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה אז ס'איז כשר. נאר וואס אלא שמע מינה כאביי שמע מינה, נאר וואס טאקע אזוי ווי אביי האט געזאגט, אויב ס'איז לאנגע בלעטלעך, אוודאי איז עס כשר, און פון דעם רעדט טאקע אונזערע משנה. מה שאין כן די ברייתא, אה רעדט מען דאך פון קורצע, פאר דעם זאגט מען די ברייתא אז ס'איז פסול. זאגט די גמרא די זעלבע זאך נאכאמאל פשוט אביסל אנדערע לשון, ואיכא דרמי ליה מימר, ס'דא אנדערע וואס האבן דאס געפרעגט א סתירה כאילו. איינמאל זעה איך תנן אונז האבן געלערנט די משנה ציני הר הברזל כשר, והא תניא אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא פסולה, האב איך דא די זעלבע זאך, ציני הר הברזל, כשר אדער פסול, די משנה זאגט ס'איז כשר, די ברייתא זאגט ס'איז פסול, איז דאך א סתירה. אמר אביי און אויף דעם קומט אביי מחדש זיין, לא קשיא. כאן שראשו מגיע לצד עיקרו של זה. די משנה רעדט זיך אין א פאל וואס די בלעטלעך זענען לאנג, ס'רירט אן דארט אין די נעקסטע חלק ווי ס'הייבט אן צוריק צו וואקסן, איז דאס טאקע א כשר'ע לולב. כאן שאין ראשו של זה מגיע לצד עיקרו של זה, דעמאלס איז עס טאקע פסול, און פון דעם רעדט די ברייתא. אמר רבי מריון אמר רבי יהושע בן לוי, ואמרי לה תנא רבה בר מרי משום רבי יוחנן בן זכאי, שתי תמרים יש בגיא בן הינום, צוויי palm trees, צוויי אזעלכע טייטל ביימער, איז דא אין די טאל וואס הייסט בן הינום, ועולה עשן מביניהם, און צווישן זיי קומט ארויס רויעך. ס'איז עפעס א פלאץ נאנט צו ירושלים, וזה ששנינו ציני הר הברזל כשרות. און דאס זענען טאקע די ציני הר הברזל, די לולבים וואס מ'רעדט דא, דאס איז פון יענע פלאץ דארטן. וואס איז עפעס אינטערעסאנט פון יענע פלאץ? וזו היא פתחו של גיהנום. דארטן ווי דער רויך קומט ארויס, דארטן צווישן די צוויי טייטל ביימער, דאס איז די פתחו של גיהנום. און דאס איז אויך די סיבה פארוואס ס'ווערט אנגערופן ציני הר הברזל. מ'האט עס אנגערופן הר הברזל, ווייל דאס איז די פלאץ וואס איינמאל דו קומסט אריין אין גיהנום, ביסטו איינגעכאפט דארטן אזוי ווי ברזל. דארטן ביסטו, דארטן בלייבסטו שטעקן. האט מען עס געגעבן אזא נאמען הר הברזל. איז ציני הר הברזל זענען די לולבים וואס וואקסן אין יענע געגנט, און אויף דעם האבן געזאגט ס'ווענדט זיך, אויב ס'איז לענגליכע בלעטער זאגט די משנה אז ס'איז כשר, אויב ס'איז קורצע בלעטער זאגט מען די ברייתא אז ס'איז פסול. זאגט די גמרא ווייטער, לולב שיש בו שלשה טפחים, איז געשטאנען די משנה, וואס די שיעור פונעם קלענסטן לולב, זאגט מיר די משנה שלשה טפחים. איז פאר מ'וועט ווייטער גיין, לאמיר מיט אנקוקן א טפח, וויפיל איז א טפח? איז שיטת רבי חיים נאה איז אז ס'איז אכט סענטימעטערס, שיטת חזון איש איז אז ס'איז nine point six סענטימעטערס. איז יעצט ווען די גמרא גייט רעדן דריי טפחים, פיר טפחים, קען מען זיך מאכן א שטיקל בילד און פארשטיין פון וואס מ'רעדט דא. איז זאגט די גמרא אזוי, אמר רב יהודה אמר שמואל, זאגט רב יהודה בשם שמואל, שיעור הדס וערבה שלושה, ולולב ארבעה. די שיעור פונעם לולב איז נישט אלעס די זעלבע, ס'ווענדט זיך, די הדסים מיט די ערבות, זיי מוזן זיין דריי טפחים, די לולב, ער מוז אנקומען ביז פיר טפחים. פארוואס? ווייל כדי שיהא לולב יוצא מן הדס, איך דארף האבן די לולב, ער זאל ארויסשטעקן פון די הדס, מיט וויפיל? מיט איין טפח. דאס הייסט אזוי, איך דארף גיין שאקלען לולב. יעצט מיט וואס גיי איך שאקלען לולב? אפשר קוק איך אויפן הדסים דאס איז די עיקר, אדער אפשר קוק איך אויפן ערבות דאס איז די עיקר, און דאס שאקל איך, גראדע אלע אנדערע זאכן מוזן זיך צושטעלן צו דעם. און אויף דעם איז מען מחדש ניין. זאלסטו וויסן איך נעם דעם לולב, ער איז קובע, ער איז די גרעסטע דא, אזוי ווי פון בוים וואקסט ער די העכסטע, איז דא אויכעט ווען איך לייג אים לייג איך אים אין סענטער און איך שאקל אים, די זאכן שאקלן זיך מיט, אבער ער איז בעצם דער וואס פירט דא די גאנצע זאך. ער זאגט אזוי, זאגט שמואל, כדי צו קענען שאקלן מיטן לולב, דארף איך מאכן זיכער אז די לולב איז העכער ווי די הדסים מיט איין טפח. יעצט דאס איז בלעטלעך, איז ס'פיין. די בלעטלעך פונעם לולב, דאס איז א חלק פונעם לולב, איז ווילאנג די לולב פון אונטן ביז אויבן איז מיט איין טפח מער ווי די הדסים, איז דאס פיין און מיט דעם קען מען יוצא זיין די מצוה. רב פאנך אמר רבי יוחנן, ניין. שדרו של לולב צריך שיצא מן ההדס טפח. ס'איז נישט די בלעטער פונעם לולב וואס דארפן זיין מיט איין טפח מער, ס'מוז זיין די שדרה וואס איז מיט איין טפח מער. און לאמיר דאס אנקוקן. דאס הייסט אזוי, אויב נעם איך פשוט די בלעטער זיי דארפן זיין א טפח מער, קומט אויס די שדרה האט זיך שוין געענדיגט ערגעץ פארדעם, און שפעטער האב איך נאך איין טפח וואס שטעקט ארויס. מה שאין כן לפי רבי יוחנן זאגט ער ניין, ס'איז נישט גענוג אז די בלעטלעך זיי זענען א טפח מער ווי די הדסים, ס'מוז זיין די שדרה, ס'מוז זיין די עיקר לולב, די בלעטלעך פונעם לולב איז סתם, ס'איז א חלק פונעם לולב, אבער נישט דאס איז די לולב, וואס איז די לולב? דאס איז די שדרה אינמיטן, און פון דעם האט ער געהאלטן, די שדרה מוז זיין מיט א טפח מער ווי די הדסים, און שפעטער פארשטייט זיך די בלעטלעך זענען נאך אביסל לענגער. און דאס איז דא די מחלוקת צווישן שמואל מיט רבי יוחנן. איז עס גענוג סתם די בלעטלעך פונעם לולב אז דאס איז מיט א טפח מער? אדער ניין מוז איך האבן די שדרה פונעם לולב און דאס איז מיט א טפח מער? און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אזוי, נישט קיין חילוק וויאזוי מען לערנט עס יעצט, צו מען גייט לפי שיטת שמואל, צו מען גייט שיטת רבי יוחנן, לאמיר אנקוקן אונזערע משנה. תנן אונז האבן געלערנט אין אונזערע משנה, לולב שיש בו ג' טפחים כדי לנענע בו איז כשר. די משנה זאגט אונז א סטעיטמענט. זאלסטו וויסן, א לולב וואס איז גרויס דריי טפחים, קען איך שאקלן מיט דעם, דאס איז אלעס פיין און וואויל ס'איז כשר. איז איין מינוט, סיי צו איך גיי לפי שמואל, סיי צו איך גיי רבי יוחנן, זיי האבן דאך אלע זיכער גערעדט מער ווי דריי טפחים. איינער רעדט פון פיר, איינער רעדט פון פיר פלאס, אבער דריי איז דאך זיכער נישט גוט. אבער די משנה זאגט אונז זייער קלאר, לולב שיש בו ג' טפחים, כדי לנענע בו איז כשר. און אויב אזוי פרעג איך דיר וואס טוט זיך דא? ענטפערט די גמרא ניין. אימא וכדי לנענע בו כשר. דו דארפסט דא צולייגן נישט כדי אז ס'איז דריי טפחים און דאס אליינס איז מיר גענוג מיט דעם קען איך שאקלן. ס'איז דריי טפחים פלאס נאך א שטיקל כדי איך זאל קענען שאקלן דערמיט. איז מר כדאית ליה. שמואל וועט זאגן וויפיל איז די שטיקל וואס איך דארף צולייגן א טפח פון בלעטער פון אויבן, ומר כדאית ליה מה שאין כן רבי יוחנן זאגן ניין, א שדרה א טפח פון אויבן דאס דארף איך צולייגן. אבער דאס איז טאקע וואס די משנה וויל אונז דא זאגן, איך האב א לולב, די לולב אליינס דאס הייסט די הדסים זיי קומען אן ביז דריי, שפעטער וכדי לנענע, יעדער איינער לפי ווי גרויס ער האט געהאלטן, דארף איך דאס צולייגן צום לולב. פרעגט די גמרא ווייסטו וואס, לאמיר דיר פרעגן נאך א קשיא, יעצט איז נאר א קשיא פון רבי יוחנן, רבי יוחנן וואס זאגט אז איך מוז האבן די שדרה מוז זיין מיט נאך א טפח מער, לאמיר דא פארשטיין וואס ער האט געהאלטן. די ברייתא זאגט אונז שיעור הדס והערבות שלושה, די שיעור פון די הדסים מיט די ערבות, זיי זענען דריי טפחים, ולולב ארבעה, יעצט די לולב, ער דארף זיין פיר טפחים. יעצט ביז אהער האט מען גערעדט אין די משנה, די משנה האט אונז דערמאנט א ווארט, די לעצטע טפח וואס איך לייג צו איז כדי צו קענען שאקלן. יעצט דא די ברייתא רעדט נישט קיין ווארט פון דעם, די ברייתא זאגט מיר פשוט, די ערבות מיטן הדסים זיי דארפן זיין דריי טפחים, ולולב ארבעה. די לולב, וואס מיינט לולב? לכאורה מיט די בלעטער, די גאנצע לולב פון אונטן ביז אויבן, דארפן זיין פיר טפחים הויך. און אויב אזוי אז די ברייתא זאגט מיר זייער קלאר אז די שיעור פון דעם לולב פון אונטן ביז אויבן איז דריי טפחים, איז פיר טפחים, זעה איך דאך דא מ'האט נישט גערעדט קיין מאכן חילוק וועגן יא שדרה נישט שדרה. און אויב אזוי ווען די ברייתא זאגט מיר פיר טפחים מיינט עס פיר טפחים פון אונטן ביז אויבן. איז אויב אזוי אויך ווען די משנה האט מיר געזאגט אז די לולב דארף זיין דריי טפחים פלאס א טפח כדי לנענע בו, איז נישט כדי לנענע בו א סיבה צו זאגן אה, אז איך דארף שאקלן איך קען דאך נאר שאקלן מיטן שדרה. ניין, כדי לנענע בו מיינט, איך קען אויכעט שאקלען מיט די בלעטער פון אויבן. ווייל אזוי ווי איך זעה דא די ברייתא זאגט מיר פשוט לולב אן קיין שום סיבות נישט, פשוט די ברייתא זאגט ס'מוז זיין פיר טפחים. און אויב אזוי לכאורה די משנה אויך מוז זיין אויף פיר טפחים אינקלודינג. מיט וואס איך גיי שאקלן, און מיט וואס קען איך שאקלן? סיי מיט שדרה, סיי מיט בלעטלעך, און אויב אזוי איז דאך א קשיא אויף רבי יוחנן. זאגט די גמרא מאי לאו בהדי עלין. אויף דעם זאגט די גמרא לא, לבד מעלין. ניין, דארפסט אנדערש פארשטיין די ברייתא. ווען די ברייתא כאפט אן דאס ווארט לולב דא, ביסט גערעכט נארמאל מיינט א לולב פון אונטן ביז אויבן. דא מיינט עס נישט דאס. דא מיינט עס די לולב מיט די שדרה דארף זיין פיר טפחים. יא, שפעטער וועסטו האבן נאך אביסל בלעטלעך פון אויבן. און טאקע די ברייתא דא געבט נישט קיין סיבה. אבער די סיבה ווערט דערמאנט אין די משנה. ווי די משנה זאגט אונז, דו ווייסט פארוואס איך דארף האבן נאך צולייגן? ווייל איך דארף האבן כדי לנענע בו. ווי אזוי שאקל איך בו מיט דעם לולב אליינס? וואס הייסט לולב? בלעטלעך הייסט נישט לולב. שדרה דאס הייסט לולב. און פאר דעם זאגט רבי יוחנן, איך האלט זיך ביי מיינס, ווען דו האסט דיין לולב, מאך זיכער אז העכער די הדסים, און סתם ביי די וועי פארוואס רעדט מען פון הדסים די גאנצע צייט, איז אפשר די סיבה איז ווייל די ערבות זענען אייביג אביסל נידריגער ווי די הדסים, סאו די הדסים קומען אביסל העכער, זיי קומען זיכער אן ביז דריי טפחים. און פאר דעם זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, ווען דו גייסט העכער די הדסים, לייג צו נאך א טפח, און די סיבה פאר די טפח איז ווייל דו דארפסט שאקלן, ווי אזוי שאקל איך? מיטן לולב אליינס, וואס הייסט לולב? נישט בלעטלעך, די שדרה, דאס הייסט, דאס הייסט, דאס הייסט געשאקלט, דאס הייסט לולב, פאר דעם מוזטו מאכן זיכער אז העכער דעם ווי די שדרה ענדיגט זיך, דאס איך מוז האבן א טפח שדרה, און שפעטער קומט בלעטלעך, אבער וואס מוז זיין העכער די הדסים, דאס מוז זיין א טפח פון שדרה. זאגט די גמרא ווייטער, גופא האבן געלערנט אין די ברייתא יעצט, שיעור הדס וערבה שלושה ולולב ארבעה. די ברייתא האט אונז געזאגט די לולב, ער דארף זיין הויעך פיר טפחים, די הדסים מיטן ערבות, זיי דארפן זיין הויעך דריי טפחים. רב טרפון אומר, רב טרפון זאגט אונז, דאס איז די המשך פון די ברייתא, באמה בת חמשה טפחים. יעצט לאמיר דא פארשטיין וואס טוט זיך דא. עס אז מען געדענקט האבן מיר שוין געהאט אמאל אזא מחלוקת, וויפיל טפחים איז דא אין אן אמה? ס'דא אזעלכע וואס זאגן אז יעדע אמה האט אין זיך זעקס טפחים, ס'דא אזעלכע וואס זאגן ניין, די טפח איז אביסל גרעסער, יעדע אמה האט אין זיך נאר פינף טפחים. דאס הייסט דאס איז קלאר, א אמה איז א אמה, און דאס טוישט זיך נישט. די שאלה איז נאר אין די אמה, לייג איך אריין אין דעם זעקס טפחים, הייסט יעדע טפח איז א משהו קלענער, אדער ניין ס'איז פינף טפחים, ווייל יעדע טפח איז אביסל גרעסער. און אויף דעם האט די גמרא יעצט פארשטאנען אזוי, אז איך נעם מיין הדס, און איך דארף האבן דריי טפחים דערפון, האט די גמרא פארשטאנען אזוי, תנא קמא רעכנט מיט אן אמה וואס די אמה איז זעקס טפחים הויך, איז אז דו זאגסט מיר יעצט איך דארף האבן דריי פון דעם, דאס הייסט איך דארף האבן א האלבע אמה, פארשטיי איך אז איך נעם מיין הדס, איך רעכן אפ דריי טפחים, מיט דעם האב איך יעצט א האלבע אמה אן הדס, און דאס איז מיין כשר'ע הדס. האט די גמרא יעצט פארשטאנען, איז געקומען רב טרפון, און רב טרפון זאגט ניין ניין ניין. וואס זאגט רב טרפון? באמה בת חמשה טפחים. האט די גמרא פארשטאנען וואס מיינט באמה בת חמשה טפחים? אז מען דארף נעמען אן הדס וואס איז הויך א גאנצע אמה, וואס אין די אמה איז דא פינף טפחים. דאס הייסט מיין הדס דארף זיין אסאך אסאך גרעסער. ס'דארף זיין דאפלט אזוי גרויס. ס'מוז זיין א הדס וואס איז הויך א גאנצע טפח. אויף דעם זאגט די גמרא גלייך, אמר רבא, זאגט רבא, שרי ליה מרי לרב טרפון, רב טרפון זאל מיר מוחל זיין, אבער השתא עבות שלושה לא משכחינן, צו טרעפן אן הדס וואס איז דריי טפחים געפלאכטן, דאס הייסט ווי מיר גייען זען שפעטער עס דארף זיין שיין געפלאכטן די הדסים, דאס קען מען נישט טרעפן, איז בת חמשה מיבעיא, ווילסטו מיר אז איך זאל האבן א פינף טפחים, דאס הייסט א גאנצע אמה, זאל איך קענען טרעפן אן אזא סארט הדס? דאס איז דאך אוודאי נישט שייך. עס קען נישט זיין דאס קומט רב טרפון מיט דיר מאכן אזא חומרא, לייג מיר צו א דאפלט אזוי גרויסע הדס, ווען קוים דריי קען איך טרעפן, ווילסטו מיר ארויפגיין צו א גאנצע אמה? דאס קען נישט זיין. איז פאר דעם זאגט די גמרא כי אתא רב דימי אמר האט ער מסביר געווען אזוי, אמה בת ששה טפחים, תנא קמא האט טאקע געהאלטן אז יעדע אמה האט אין זיך זעקס טפחים, און פאר דעם זאגט ער מיר נעם איינס וואס איז דריי טפחים, דאס הייסט ס'איז א האלבע אמה גרויס. אויף יעצט זאג איך דיר קומט רב טרפון און רב טרפון זאגט ניין, עשה אותה בת חמשה, נעם די אמה, און די אמה האט בעצם אין זיך נאר פינף טפחים. און פון דעם זאג איך דיר צא מהן שלושה להדס. וואס איך וויל יעצט דו זאלסט טון איז, נוץ די אמה וואס האט אין זיך נאר פינף טפחים, און פון דעם זאג איך דיר פון די פינף טפחים, מאך זיכער אז דריי פון זיי איז די שיעור פון א הדס. דאס הייסט איך מאך יעצט די שיעור א משהו גרעסער. היות יעדע טפח איז דאך אביסל גרעסער, מיט א פיפטל גרעסער, קומט אויס, זאגט רב טרפון, דו דו תנא קמא האסט מיר גענומען אן הדס, און איך רעכן דריי טפחים, אבער טפחים וואס זיי זענען זעקס אין אן אמה, זאג איך דיר ניין ניין ניין, נעם טאקע דריי טפחים, אבער דריי טפחים פון פינף, ווייל יעדע אמה האט אין זיך נאר פינף, קומט אויס אז ס'איז אביסל גרעסער. והשאר ללולב. שפעטער נאך א פערטל, נאך א טפח עסטו צולייגן צום לולב. די גמרא מאכט יעצט דעם חשבון, כמה הוה להו, וויפיל האב איך יעצט צוגעלייגט, דאס הייסט וויפיל לפי רב טרפון איז מיין הדס גרעסער ווי שיטת חכמים, תלתא ותלת חומשי, דריי מיט דריי פיפטלעך, three point six. פארוואס? זייער פשוט. פריער האב איך גענומען די אמה, איך האב עס געטיילט צו זעקס. יעצט צוטייל איך עס נאר אויף פינף. דאס הייסט איך האב נאך איין טפח וואס איך דארף צולייגן איין שטיקל אריינגעבן אין יעדע טפח. דאס הייסט יעדער באקומט נאך א פיפטל. דאס הייסט, טפח נומער איינס איז איינס מיט א פיפטל, די צווייטע איז אויך איינס מיט א פיפטל, די דריטע איז אויך איינס מיט א פיפטל, קום איך אן צו דריי און דריי פיפטלעך. און פאר דעם זאגט די גמרא דאס איז געווען שיטת תנא קמא. שיטת תנא קמא זאגט מיר נאר לייג צו אביסל, אנשטאט צו רעכענען די דריי טפחים פון א אמה בת שישה טפחים, רעכן די דריי טפחים פון א אמה בת חמשה טפחים. נאר אויף דעם האט די גמרא אויך א פראבלעם. פרעגט די גמרא, קשיא דשמואל אדשמואל. דאס מאכט מיר יעצט א נייע פראבלעם, אז איך האב דא א סתירה שמואל און שמואל. פארוואס? כ'וועל דיר מסביר זיין. הכא אמר רב יהודה אמר שמואל, דא האט רב יהודה אמר שמואל אונז געזאגט, אזוי ווי מ'האט געלערנט גלייך אין אנהייב גלייך ביי די two dots גאנץ אויבן, שיעור הדס וערבה, שלושה. האבן געזאגט בשם שמואל, ווי הויעך דארף זיין אן הדס? דריי טפחים. יעצט והתם און אויף א צווייטן פלאץ אמר רב הונא אמר שמואל, זאגט רב הונא בשם שמואל, הלכה כרב טרפון, אז די הלכה איז אזוי ווי רב טרפון, און מיין הדס דארף זיין three point six טפחים. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, וואס טוט זיך דא? לפי ווי אונז האבן פארשטאנען שמואל, ביי אונז, זעהן מיר עס מוז נאר זיין דריי טפחים. לפי שמואל פון דארטן וואס ער פסק'נט ווי רב טרפון, זעה איך עס מוז זיין three point six טפחים. איז איין מינוט האב איך דא א סתירה אין שמואל, האלט שמואל דריי אדער האלט ער three point six? און אויף דעם וויל די גמרא ענטפערן, אה דאס איז נישט קיין קשיא, לא דק, ווען ער גערעדט פון דריי האט ער נישט געמיינט דריי, ער האט געמיינט בעצם three point six, ווייל ער פסק'נט טאקע ווי רב טרפון, אז יעדע אמה האט אין זיך פינף טפחים. איי ער האט נאר געזאגט דריי? יא לא דק, ער האט נישט אזוי קלאר, ער האט נישט געוואלט זאגן קיין points, ער וויל גיין צו די א פונקטליכע number. און אויף דעם טענה'ט די גמרא די באקאנטע טענה, אימר דאמרינן לא דק, ווען קען איך זאגן אזא זאך ווי לא דק, דאס איז דווקא לחומרא, אז איך לייג צו אביסל, איך האב אביסל מער געמאכט, בעצם וואלט געקענט זיין ווייניגער, נאר איך וויל נישט רעדן פון קיין decimals, פיין קען איך דיר זאגן עפעס א רונדיגע number. אבער אויב דא פשט איז ווען ער זאגט דריי און מאכט עס צו קליין, פרעג איך דיר לקולא מי אמרינן לא דק, אויף לקולא קען איך דיר עפעס זאגן לא דק? אוודאי נישט. און אלא מאי די גאנצע הסבר וואס דו האסט מיר דא געגעבן, די הסבר קלאפט נישט. זאגט די גמרא, כי אתא רבין, ווען רבין איז געקומען האט ער עס מסביר געווען אזוי, אמר האט ער געזאגט אזוי, אמה בת חמשה טפחים, תנא קמא ווען זיי רעדן פון אן הדס, וואס די הדס מוז זיין גרויס דריי טפחים, רעדן זיי פון א הדס פון דריי טפחים פון פינף, דאס הייסט יעדע אמה האט אין זיך פינף טפחים, און זיי זאגן זאלסטו וויסן, ווען דו נעמסט א הדס, מאך זיכער ס'איז הויך דריי טפחים. וויפיל דריי? דריי פון פינף, דאס הייסט יעדע טפח איז אביסל גרעסער. און אויף דעם זאגט זאגט רב טרפון, איך וועל דיר מיקל זיין, איך וועל עס דיר לייכטער מאכן. עשה אותה ששה, רעכן נישט מיט פינף טפחים, רעכן מיט זעקס טפחים אין א אמה, און אויב אזוי קומט אויס דו קענסט עס קלענער מאכן, און פון דעם זאג איך דיר צא מהן שלשה להדס, פון די זעקס טפחים נעם דריי פאר די הדס, והשאר ללולב, און נאך א פערטל, דאס וועט גיין פאר די לולב. און אויב אזוי קומט דאך אויס יעצט, וואס מען האט פריער געמיינט רב טרפון איז דער מחמיר, קומט פארקערט אויס, ער איז דער מיקל. חכמים האבן געהאלטן, איך דארף נעמען דריי, אבער וואס מיינט דריי? פון פינף טפחים. מה שאין כן רב טרפון זאגט ניין ניין ניין, ס'איז דריי פון די זעקס טפחים, ס'איז אביסל קלענער. איז כמה הוה להו, compared רב טרפון צו חכמים, ווי גרויס איז יעצט די הדס? זאגט די גמרא תרי ופלגא, ס'איז צוויי א האלב פון די פינף טפחים'דיגע אמה. און אויף דעם זאגט די גמרא קומט אויס אז רב טרפון איז מיקל, און ער זאגט איך וויל עס דיר לייכטער מאכן, איך ווייס ס'איז שווער צו טרעפן א הדסים, געפלאכטן הדסים איז זייער שווער ווי רבא האט שוין פריער געזאגט, און פאר דעם וויל איך עס דיר לייכטער מאכן, וועלכע סארט אמה גיי איך נוצן? נישט די פון פינף וואס מאכט מיר גרעסערע טפחים, די פון זעקס וואס מאכט מיר קלענערע טפחים. פרעגט די גמרא okay, פיין, אבער סוף סוף קשיא דשמואל אדשמואל. למעשה האב איך דאך ווייטער נאך א סתירה אין שמואל אויף שמואל, ווייל ביז איצט האבן מיר געזאגט שמואל האט געהאלטן אז מען דארף האבן דריי, דא בעצם קומט אויס איך דארף נאר האבן צוויי א האלב, און אויב אזוי פרעגט די גמרא איין מינוט דאך א סתירה שמואל אויף שמואל. אויף דעם ענטפערט די גמרא לא דק, אויף דעם זאלסטו וויסן, דא זאג איך דיר טאקע לא דק, והיינו לחומרא לא דק, און דא קומט דאך אויס ווען שמואל האט אונז געזאגט ער מוז זיין דריי טפחים, וואס בעצם דארף ער דאך נאר זיין צוויי א האלב, אויף דעם זאג איך דיר לא דק, ער האט טאקע נישט מקפיד געווען, ער וואלט געקענט זאגן צוויי א האלב, נאר וויבאלד ער וויל נישט רעדן פון פוינטס, ער וויל נישט רעדן פון דעסימעלס, זאגט ער ווייסטו וואס, דריי, אבער בעצם קען איך אראפגיין צו צוויי א האלב אויכעט. און דאס איז טאקע וואס די גמרא זאגט דאמר רב הונא אמר שמואל, הלכה כרב טרפון, אז צוויי א האלב איז גענוג. איי פארוואס זאגט ער דריי? לא דק ער וויל נישט רעדן פון דעסימעלס. זאגט די הייליגע משנה, הדס הגזול והיבש, פסול. א מענטש וואס האט א הדס וואס איז אויסגעטריקנט, א געגנב'עטע, איז דאס פסול. די געגנב'עטע איז פסול, פעלט אין לכם. די יבש איז א פראבלעם אין הדר. של אשירה ושל עיר הנידחת, אויב ס'באלאנגט צו אשירה, אדער פון עיר הנידחת, מ'דארף פטור ווערן דערפון, ס'נישט דא קיין שיעור אויף דעם, און פאר דעם אוודאי איז עס פסול. נקטם ראשו, אויב דאס קעפעלע פון אויבן איז אפגעבראכן, אדער נפרצו עליו, הייסט נקטם ראשו, דא איז בעצם א סתירה, איז דא א מחלוקת צו ס'מיינט דאס קעפעלע פון אויבן איז גאנץ אפגעבראכן, אדער די בלעטלעך פון אויבן זענען אפגעבראכן, נפרצו עליו, אויב רוב פון די בלעטלעך זענען אראפגעפאלן פונעם הדס, אביסל נאך דא, אבער שוין מער נישט צוגעדעקט די גאנצע די גאנצע האלץ מיט בלעטלעך, או שהיו ענביו מרוביו מעליו, אדער כ'האב דארטן די קליינע טרויבעלעך וואס וואקסן אויפן הדס און ס'איז מער ווי די עקשול בלעטלעך אליינס, פסול דאס פסול ווייל ס'פעלט אין הדר. ואם מיעטן, אויב מאכט עס אבער ווייניגער, ער נעמט זיי אראפ, כשר ווערט עס כשר, אבער אין ממעטין ביום טוב, ממעט זיין אויף יום טוב, דאס מעג איך נישט טון. זאגט די גמרא תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אזוי, די ברייתא זאגט אונז, אין פסוק שטייט ענף עץ עבות, טייטשט ער אזוי, ענף עץ, וואס מיינט דאס? שענפיו חופין את עצו, איך דארף האבן די בלעטלעך אויפן האלץ, די בלעטלעך מוזן צודעקן דאס האלץ, ווי מען ווייסט דאך אז מען קוקט אן א הדס, דעקט עס צו די גאנצע שטענגל אינמיטן, און דאס לערנט מען פונעם פסוק ענף עץ, די ענפים, די בלעטלעך מוזן צודעקן דאס האלץ. ואיזה הוא, וועלכע סארט, וועלכע פרוכט, וועלכע וועלכע פלאנט מאכט אזא סארט זאך, הוי אומר זה הדס, דאס איז די הדס. פרעגט די גמרא ואימא זיתא, אפשר מיינט עס די זית, ער האט אויך גאנץ לענגליכע בלעטלעך, ער דעקט אויך צו. אויף דעם זאגט די גמרא יא, ביסט גערעכט דאס טוט ער טאקע, אבער בעינן עבות וליכא, עס מוז זיין געפלאכטן אויכעט, ווי מיר זעהן די גמרא באלד, עס מוז זיין כאילו איינס אריבער דעם צווייטן, איינס מוז איבערליגן דעם צווייטן, און דאס טוט עס נישט. פרעגט די גמרא ואימא דילבא, אפשר איז עס טשעסטנאט, די בוים האט אויך אזעלכע לענגליכע בלעטלעך, און זעט זיך אויס ס'דעקט איבער איינס צום צווייטן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, בעינן ענפיו חופין את עצו וליכא. ביסט גערעכט אפשר איין מעלה האט עס, זעט אויס ווי געפלאכטן, אבער איבערדעקן איינס דעם צווייטן דאס טוט עס נישט. פרעגט די גמרא ואימא הירדוף, נאך עפעס א סארט פלאנט, זעט אויס אביסל ווי א ראוז, עפעס א שיינע זאך, דעם זאגט די גמרא אמר אביי דרך דרכי נועם וליכא, ס'איז דא שטעכעליכע זאכן אויף דעם צום סוף, דאס איז זייער pointy, ס'מאכט וויי, קען נישט זיין די תורה וויל דו זאלסט מקיים זיין א מצוה מיט דעם. רבא אמר מהכא, האמת והשלום אוהבו, דאס איז נישט אמת, דאס איז נישט שלום, מיט דעם מאכט מען סם, מען מאכט poison מיט דעם, איז דאס קען נישט זיין די תורה וויל מען זאל מאכן א מצוה מיט אזא סארט פלאנט. תנו רבנן, תורה זאגט אונז עבות, וואס מיינט עבות? קלוע כמין קליעה ודומה לשלשלת, קלוע כמין קליעה, עס מוז זיין א shape אזוי ווי געפלאכטן, ודומה לשלשלת, עס זעט אויס אזוי ווי א chain, אזוי ווי chain איינס ליגט אויפן צווייטן, איז דא אויך יעדע בלעטל מוז זיין געפלאכטן כאילו איינס ליגט העכער דעם צווייטן און אריבערגעלייגט אויפן צווייטן. וועלכע זאך איז דאס? זה הדס, דאס איז נאר אן הדס אזוי. רבי אליעזר בן יעקב אומר, ענף עץ עבות, איז ענף עץ, וואס מיינט די בלאט, מיטן האלץ, די בלאט ווייסט מען דאך ס'האט א גוטן שמעק די הדסים, איז זאגט ער זאלסטו וויסן, עץ שטעם עצו ופירו שווה, ס'מוז זיין אז די עצו די האלץ פון דעם האט אויך עפעס א טעם אין זיך, ס'איז עצו ופירו שווה, וואס איז דאס? הוי אומר זה הדס, דאס איז אן הדס. זאגט די גמרא ווייטער תנא עץ עבות כשר, האט מען געזאגט אז עץ עבות איז כשר ושאינו עבות איז פסול, אז ס'איז געפלאכטן איז okay, אז ס'איז נישט געפלאכטן טויגט נישט, פרעגט די גמרא היכי דמי עבות וואס מיינט דא געפלאכטן, אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה, והוא דקיימא תלת תלת טרפי בקינא, אז אויף יעדן שטעקן, אויף יעדן זאך ווי ס'קומט ארויס דארטן, איז דא דארטן דריי דריי. שפראצלינגען וואס קומען ארויס פון דארטן, דריי בלעטלעך וואס קומען ארויס פון די זעלבע שורש. אזוי האט רש"י פארשטאנען. תוס' זאגט ס'קען דאך נישט זיין פון איינס זאל ארויסקומען דריי, איך דעק נישט צו מיין בלאט, איך דעק נישט צו דעם האלץ, דאס קען עס נישט מיינען. נאר ס'מיינט ווי אונז זעמער באקאנט אז פון די זעלבע line קומט ארויס דריי בלעטלעך. רב כהנא אמר רב כהנא זאגט אפילו תרי וחד, ווי רש"י האט פארשטאנען, מיינט עס אפילו ס'איז נישט אויפן זעלבע level, צוויי זענען אויבן איינס איז אביסל אראפגערוקט, איז דאס אויכעט okay, אדער לפי תוספות זאל מען זאגן אז אפילו ס'איז נישט אויפן זעלבע line ממש אבער מיט א משהו אראפגערוקט איז דאס אויכעט okay. רב אחא בריה דרבא מהדר אתרי וחד, הואיל ונפיל מפומיה דרב כהנא, ער געוואלט כדי צו ווייזן אז די הלכה איז טאקע ווי רב כהנא, האט ער דווקא געזוכט מיט אביסל אראפגערוקט. אמר ליה מר בר אמימר לרב אשי, אבא לההוא הדס שוטה קרי ליה, דאס איז נישט קיין גוטע הדס, דאס איז א הדס שוטה, גייסט נוצן אזא זאך, אוודאי דאס טויגט נישט.